Il y a cette très grande beauté blanche qui engloutit toute lumière métaphorique, qui définit une ouverture au blanc qui nous achève. Et ce bus minuscule qui s'arrête, et cet homme minuscule qui avance dans le monde vers nous, vers la caméra. Et tous les autres hommes de ce village aux confins dans la neige, et la neige parmi les carcasses rouillées de batteuses obsolètes, les maisons de pierre et les cheminées, le peu d'arbres et le peu d'oiseaux. Les intérieurs sombres comme le monde confiné aussi, avec une lueur haute qui veille. La quotidienneté d'un hiver éternel, le travail et les tâches, le collège et les enfants mi-adultes, mi-enfants, les femmes et les hommes, dans tout ce blanc. Les hommes tâchent de vivre, de parler, de manger, de faire l'amour très rarement, de rentrer chez une vieille mère, d'être colocataire, de faire leur travail. Dans tout ce blanc, l'humanité parle et se venge, radote et accuse, se plaint et fait des rapports sur les comportements des autres. Dans tout ce blanc, l'humanité veille, comme les lampes, elle ne sait pas comment occuper le temps blanc. Alors, elle décrypte des rapports humains en vase clos, qui s'aigrissent d'eux-mêmes durant tout un hiver. C'est un pays perdu, un no man's land neigeux et gangréné de misère, où les petites filles viennent l'école chercher des bottes rouges et des manteaux roses, mais revendront les bottes. Où les hommes boivent pour oublier qu'ils sont oubliés dans la neige, où les autres parlent, où l'on ne sait plus qui a dit quoi et pourquoi, où la vérité se terre dans la neige ou dans les paroles, et où la méfiance s'installe après l'amitié avec des voyous qui prennent soin de leur mère et ne partent pas parce que le père a disparu un jour arrêté par les flics avec la lueur des flammes dansant au plafond, avec des voitures improbables pour des balades improbables dans tout ce blanc désert. Un pays d'où toute femme est absente, hormis les élèves en devenir et troublante, et une femme aux yeux, vers revenue par destin et handicap. Un pays où la morale rigoriste oblige à cacher miroir et rouge à lèvres, un pays où un cheval peut encore tirer une calèche élégante dans la neige absolue, où les hommes sont des traîtres, où les femmes s'émancipent à pas si petits qu'on ne les voit pas dans la neige, où les femmes peuvent perdre une jambe pour être libres, où le désespoir le dispute à l'engagement, où la liberté hésite entre collectif ou individuel, d'où toute musique est absente, hormis sonnerie de téléphone portable. Un pays où l'art, c'est un prof d'art plastique blasé et une visite à des colonnes antiques et des fêtes à la fin. Un julégime d'une femme kurde entre deux hommes, le brun du pays et le blond, venu de la capitale qui ne songe qu'à y revenir. Où on attend sa mutation comme on attend l'été. Mais dure peu l'été, et les herbes vertes deviennent de suite herbes sèches
insignifiante. Le paysage n'y gagne en rien. Aligne monotonie, flaques d'eau et sacs plastiques battus par le vent. Qui cherche-t-on sinon la capacité à tenir par soi-même, sans rien attendre du dehors, des loisirs, des balades, de l'alcool, des autres? Face à la neige, comme soi-même face au vide, à l'inanité de toute vie. Sélim grandira, puis se desséchera et disparaîtra. Tous disparaîtront de l'image, sauf la neige. Apprentissage des collégiens, ou initiation des hommes face à la blancheur reine, à la noirceur des vengeances, à l'idéalité de la lutte, à la naïveté de l'avenir meilleur, à l'art inopérant, à l'instruction ténue, à la politique des désastres. Une grande neige face à une petite humanité, à moins que ce ne soit l'inverse. Herbe sèche dérisoire qu'on veut fuir, aussi banale, aussi dérisoire que la neige. Mais la vie même, la banalité routinière de la vie enneigée, même coucher avec une femme peut être une manipulation saugrenue, même si la femme, libre, même la neige est une question claire. La fonction cathartique du réel, la déréalisation de la lumière cinématographique, ou bien une histoire de liberté féminine à construire aux confins du monde, une façon toute féminine de rêver les croyances à bout de bras, quitte à la perte. Triste et vivante, prothèse de jambes, aucune vie n'étant plus gâchée qu'une autre ou plus banale. Aucun état ne fera taire aucun intellectuel, malgré toute neige, désir d'Anatolie,